Nyadi madik kita tading bisi bekunsi enggau Tuan Raja siti cherita. Au bekeni ke cherita tu legi aram aku mai kita mending ke cherita tu. Ligam seduai Ligong tu tadi nguji pejalai belah kampung puang dia engka ke bisi sida babi Rusa kini dalam kampung puang dia tu ai. Pama meh ketebai pulai ke lauk pia ku iya. Ang lemai nya sepengudah lama ke pejalai begiga bela jelu pia mega ni lauk ke tau dipakai bela tepu magang ke dalam raga tadi. Hari pagi seduai bejalai lalu bedau ga tetemu ke jelu. Au nyentuk ngalih hari lemai bedau ga seduai tepeda ke jelu-jelu au jelu mit jelu besai. Kepuas seduai ke bejalai neresa kampung puang da tadi duai alai seduai begiga ke jelu. Taja pan seduai bejalai serari nya au anang ke jelu besai jelu mit nadai meh seduai tepeda ke duai. Nyau muas ke bejalai dia seduai temu ke siti alai kelenat au peda seduai. Bala kayu besai-besai tinggi-tinggi abis tumbang memagang peda seduai iya. Nya meh utai nya dia wai nyu tawas laban pengudah kayu tumbang tadi dia ligam perlu nanya apu nama te tunggal nama ti malai nyadi nya ba sebelah tu bah. Pia ku ligam wai nanya ligung uhh enda nemu unggal nadai ke meda utai sebelah nya. Pia ku Saul Ligung. Meda pia seduai pan lalu bejalai nuju alai ke lenat ne tadi begadai-gadai seduai nengah jalai nya. Aaa benung seduai ke bejalai kia peda enda lama udah nya wai seduai bisi meda. Ular sawa dua iku wai sei amai-amai peda seduai benung bebelit enggau pangan diri. Enda nemu. Engka nya benung berekak kini ular ular sawa dua iku nya tadi wai bebelit ku ai. Nya meh seduai meda bala kayu kayu tadi kena duju seduai wai au engkusa engkuda kiba engkuda kanan tadi nya abis tumbang. Meda pia tadi seduai lalu enda nyadi mansang ke mua kin seduai pan lalu musin baru deka ngelari kediri ari ular ke benung berekak ne tadi. Duai lalu nikal baru bejalai au nengah tebing nyin. Laban ngai ke seduai peda ular lagi ngai ke duai mati deh dempa tauka pantuk ular nya lebuh ular nya besai amai peda seduai iya. Tang meh benung seduai ke nikal baru ne tadi dia seduai iya rembus baru ga endur seduai keterubah meda ular ne tadi. Nyau seduai iya nguyang ke belakang bejalai baru rembus baru ke seduai iya dia. Apu nama tu kai jalai ke tengah tu tadi dunggal. Pia ku Ligam weh. Enda nemu ah. Tadi tadi tu nengah jalai bekau ke lendat tu te ditu baru tu terengkah. Nama tu tu nyau asai ke bepeling ditu aja tu tu. Pia ko Ligong nyaut Ligau. Lain utai tunggal. Nentu berapa utai tu. Pia ku Ligam. Udah nya seduai pan lalu begui-guai ngiga rutan sebelah endur nya dia laban orang kelia kala madah enti kitai enda tetemu ke jalai pulai baru tauka tesat au kitai ngiga rutan. Ti nyema udah bulih rutan, rutan tadi lalu digelung ka kitai au gelung kitai segala kitai lalu tama ke dalam rutan kia. Au baka kitai ke tama ke endur menua menua baru meh nya tadi wai. Udah nya tadi baru kitai ulih tetemu ke jalai kitai pulai baru. Nyadi ligam enggau ligung au alu nadai tetemu ke rutan. Ngumba amai maya nya wai. Anang ke rutan wai. Randau nadai meh peda seduai iya. Nama deh nadai penyadi meh seduai nya tadi duai muas ke nyilak nyilak daun sebelah nya tadi wai au lalu nadai ga temu iya meh tadi ligam lalu bejaku nama penyadi tu tunggal lalu nadai temu ke rutan tu atu parai meh tua tu lagi enda ulih pulai ke menua tua empu nyu lekat ditu tua tu pia ku ligam wai. Ninga pia Ligong perlu bejaku uhh uji tua bejalai ke mua kin agi meda gaya enti tua rembus ba ditu baru lagi, lagi tua bela rauh ngangau ke mensia engka te bisi ninga nyawa tua lagi. Pia ku Ligong wai. Au seduai perlu bejalai ke mua kin benung seduai ke bejalai ke mua kin melunggah siti bukit mit. Dia seduai tang meda bisi rumah mit siti. Aa tegenung duai iya wai. Kumbai nadai orang ba menua nya tadi. Au enda nemu nya ke mua kin agi te bisi langkau orang mit. Perati ke seduai iya ujung tanju langkau orang nya tauka ujung bilik bisi berasap. Nanda kan tadi bisi orang. Aram tuan nanya orang ke bisi ba langkau dia engka iya nemu kini ke tuju pejalai tu pulai lagi. Engka orang nya empu menua tu. Pia ku Ligam. Au seduai perlu mupuk. Datai seduai ba mua tangga langkau ne tadi, Ligam perlu nanya. Nanya ke penyadi langkau. Ninga nya bisi orang nyapa ari baruh, au orang ke dalam langkau lalu nyaut madah ke langkau nyadi. Peda seduai iya siku petuai. Wai, au tuai. Nyau buban pala ne tadi. Mina besirat aja tubuh tadi penuh pantang. Muti kepala aja enda bepantang. Ari kaki nyentuk ke tubuh belakang rekung semua pantang magang. Nyadi petuai nya ngelalu kedua iya ngasuh seduai iya niki. Benung seduai niki dia seduai bisi meda au bisi indu siku ga. Ini tuai orang kurang lebih baka penuai petuai tadi. Nyadi ini nya madah lalu muchu mayuh utai tu udah disumai aku tadi seninjik bendar seduai ti bisi ba ditu ngalu kitu lalu enggau kami duai aki di ngintu diri meh. Pia ku ne tuai nya weh madah ke seduai iya. Aaa ninga pia tadi ligung perlu mai ligam duduk ngimbai petuai nya nunga utai ke dempa ke udah denah ke dia tadi. Aaa makai meh sida nya tadi pengudah tembu makai baka selama au sida iya tiga lalu duduk ngetat kediri ba tengah bilik nya tadi tengah langkau dia nyadi indi ne tadi mua utai kena makai lalu bebasu apan nama semua. Meda pia apai tuai nya pan lalu nanya seduai iya au laban ke seraya ke udah betunga tadi tu ai uhh. Munyi salah jaku seleka tu uchu. Sapa nama seduai? Lalu ari ni penatai asal seduai? Baka ni ke seduai tau terembus agi menua kami kitu uchu? Pia ku tanya petuai nya weh. Ligum perlu nyaut. Nyadi aki nama aku tu Ligam nyadi bakih aku tu benama Ligung. Kami duai ke rembus kitu tadi ukai sengaja au laban kebuah kami duai tu enda tetemu ke jalai pulai. Ke batang bendar iya kami duai tu tesat bejalai kampung puang deka ngiga lauk tang sekali meda utai sebelah ditu nyu lendat laban dua iku ular nabau naka mesai-mesai tadi nya meh duai pengudah meda nya deka ngelari kediri. Tang lebuh meka ngelari kediri Dia meh kami duai nemu diri empu enda ulih pulai agi. Nya meh kami duai tadi nguji bejalai ke mua kitu agi. Seninjik bendar tepeda kelangkau seduai di ini. Au kami duai lalu merani kediri nanya ke penyadi langkau engka seduai nemu bekeni ulih kami duai tu ngiga jalai pulai ke menua kami kin empu. Pia ko Ligam weh. Ninga nya pia tadi aki enti pan lalu nyaut. Au pia uchu. Uhh sigi gaya menua kami nya uchu. Sigi utai menua sigi menua agi latung siga dalam kampung puang tu mayuh jelu siga siga. Nya ular belalang ke dua iku nya tadi ke dipeda seduai nya sigi suah kami dua ini ditepeda ke nya. Nyun ari takut agi nyun teleba meda nya ninting hari. Tang duai dia enda irau, ular nya tadi nadai ngachau kitai ngapa enti kitai enda beduan sida iya dulu. Pia ku pituai nya wai. Ninga pia tadi Ligum perlu bejaku baru. Au pia aki. Nadai ga kami duai tu ngachau ular ne tadi mina merati ke ari jauh aja. Emm nyung ngelimpang ke randau aku tu aki. Seraya ke kitai ke udah berandau betunga enggau pangan diri, aku deka nanya sapa nama seduai di ini tu aki? Pia ku Ligam weh. Au ninga pia tadi petuai nya deka nyaut iya baru. Tang sebedau nyaut tadi sempat agi iya nyirut kinsap semakau tadi tu ai semakau apung tadi daun apung ah. Au igat nadai salah ga dih nanya aku. Nyadi nama aku tu kumbai orang Lang Belalang nyadi ini di nya Simpai au nama iya uchu. Pia ku saut aki benama Lang Belalang nya wai. Au ligam enggau ligung nadai nyaut agi nyudah nyentuk nyemetak meh nya pengudah nemu nama aki enggau ini nya duai. Aki Lang Belalang lalu mai seduai iya agi bilik endur seduai tinduk. Au laban agi ingat kita tadi wai duai ke bejalai hari pagi nyentuk tengah hari nyentuk ke lemai enda berasai maya nya nyu malam. Aki Belalang lalu mai seduai nunjuk ke seduai iya dini bilik endur seduai tinduk malam nya. Nyadi uchu ditu endur bilik seduai tinduk lagi. Anang malu gaga baka bilik diri empu. Pia ko aki Belalang weh. Seduai penyaut au aja. Aaa pengudah aki belalang nunjuk keduai bilik duai tinduk dia aki belalang pan lalu mupuk ga. Au ninggal keduai dalam bilik nya enggai ngachau seduai iya engka seduai ka tumu tinduk. Pengudah aki belalang nya mupuk Ligong perlu nanya unggal Ligam nama aku tu tak lain asai ati enda nyamai ati ku tunggal. Kada ne bisi utai deka nyadi legi. Tak ke kakang ati aku meda aki Lang Belalang enggau Simpai nya. Kati ke peda ti deh unggal. Pia ku Ligong. Uli Ligam lalu nyaut sambil ngali kediri. Eh anang mayuh utai runding neh. Aram tinduk tua nama deka lelak deh nya. Pagila tua pulai minta anjung aki Belalang. Pia ku Ligam meh bejaku. Au iya ke bejaku tadi udah gali. Nyadi Ligung madah ngagai Ligam ngasuh iya tinduk dulu laban Ligam tu laban Ligung tu tadi bedau ngantuk. Au tinduk tudah Ligam tadi wai nyadi Ligung tadi enggai nyadi tinduk tinduk gali sigi gali tang enggai tinduk. Pejam ke mata enggai pejam ke mata enggai tu wai laban iya enda nyamai ati wai. Laban enda kala meda ini enggau aki ne tadi tu ai, tambah mega Ligong enda kala meda menua nya dia. Nya ti ke nangi ke iya tambah siti da agi iya nangi ke ular nya lagi datai ngachau sida iya ke ba langkau dia. Nya te meh iya tinduk tinduk nya. Nyuh muas tudah tuai gali tadi ngai tinduk dia lalu angkat au angkat ke dapur kin ka pansut ke tanju kin ka ke mei. Benung Ligung ne tadi ke pansut ari bilik duai iya Ligam tinduk nya nuju ke dapur kin bejalai dia iya enda merasai enda mukai mukai tang asai ke bisi tindik ke utai laban maya malam nya lampu laban maya malam nya petang iya pa tadi perlu pegadai. Au nyingkau utai ke ba kaki nya deka nemu nama ti kedindik iya. Laban ka bisi sesenaya lampu mimit duai ari bilik ti ari bilik besai tadi duai dia ligung lalu agi bilik besai kin laban deka beguna ke tengau pancar lampu tadi deka meda nama utai nya. Datai bilik besai dia iya meda utai kedindik ti ke pegai tadi wai. Tak sarung ular wai. Kulit ular belalang au. Sai sarung nya tadi kulit ne tadi. Meda utai baka nya ligung penalu alit ati. Iya sigi enda nyamai ati. Iya perlu nyau ga berumban rumban baru pulai ke pangking endur seduai ligam tadi. Datai dia iya lalu ngerak ligam. Ligam perlu dani au. Ligung lalu nusi nama ti ke udah nyadi. Nyadi keterubah Ligung tu madah Ligam enda pechaya. Au meda iya enda pechaya tadi Ligung lalu mantai ke kulit ular nya tadi. Udah nya baru iya arap sereta pechaya ke jaku siku nya. Aaa nama Ligung lalu berumban mei Ligam pansut ari bilik nya pansut ari langkau nya. Duai nurun ari langkau ne tadi wai au terengkah tanah din alu belanda nadai nemu belanda kini belanda kulu belanda kili meh nya laban kena nemu menua nya. Benung seduai ke belanda tadi duai dia seduai enda mukai mukai tenempang dua iku ular sawa ke dipeda seduai ke berekak siang hari tadi ke besai amai tadi duai. Aaa nama ular sawa dua iku tu tuai lalu melit seduai iya. Siku melit siku, siku melit siku. Nama deh nadai daya meh seduai ne tadi wai laban ku udah dibelit ular ne tadi. Penegar pengambih pengingar nyawa doya meh ira rauh ne tadi wai minta tulung sapa ke bisi ninga nyedia tadi. Benung seduai ke rauh tadi peda ne lama udah nya datai dua iku ular belalang wai. Au naka besai, besai geri sawa nya peda iya tadi. Tang meh nyelai ular nya setengah tubuh mensia ari punggung ke atas kin mensia ari punggung ke baruh ular betisik. Nya ngasuh ati Ligam enggau Ligong tadi tekebang dau ai. Nyadi seduai iya meda dua iku ular belalang ke nyadi mensia separuh nyadi mensia ular tadi tak aki belalang enggau ini simpai nya. Nama deh seduai bela temati kutu narai tepansut ke jaku. Au nyau alit ati duai iya meda aki belalang enggau ini simpai tadi. Nyu ayan nya ngena besai gari ulah sawa ke melit duai iya nya. Benung ba mua seduai iya dia. Meda pia tadi aki belalang perlu bejaku, sai nyawa iya wai. Iya ngasuh dua iku ulah sawa tadi ke benama Libai enggau Lentak au ngelepas ke seduai anak mensia nya laban seduai iya nadai ngaga nama-nama penyalah. Seduai iya mina enda nemu kini jalai pulai ngagai menua seduai iya empu. Laban seduai udah tesat ba kampung puang tadi. Nya meh kebuah duai iya enda tau dibunuh laban duai iya nadai ngaga penyalah. Pia ku Lang Belalang nya wai. Meda pia Libai enggau Lentak perlu ngeleka ke seduai iya au ngeleka ke Ligam enggau Ligong tadi ke tanah ke iya. Aaa Libai enggau Lentak tadi pun lalu bejalai begadai-gadai mulai kediri kulu kin baru. Udah nya Ligam enggau Ligong. Au lalu bejaku meri terima kasih ngagai aki belalang enggau ini simpai laban udah nulung nyelamat seduai iya. Emm ninga pia tadi aki perlu bejaku. Au nang ngawa uchu. Aram tama baru kitai ke rumah kin anang lama bebabas ditu. Din lagi kitai berandau aku bisi teka padah ke seduai ti. Pia ku aki belalang weh madah agi kati nama nya. Ligam enggau Ligong. Aaa nama Ligam enggau Ligong lalu nitih ke seduai iya pulai ke langkau kiak baru. Au datai mua langkau sebedau niki ke langkau aki belalang enggau simpai lalu mali diri nyadi mensia amai amai. Udah tadi sida niki ke langkau lalu duduk betunga ba bilik besai dia. Nyadi ini simpai lalu ke dapur ngambi ai tuak ke sida sebuat. Au. Kena masu rekung sida sebuat ke lelak ne tadi. Emm datai bilik besai ai tuak perlu tuang ke ini simpai lalu disadung ngagai sida iya tiga. Dia mih ini simpai nya duduk nunga sida iya tadi au. Nyadi aki lang belalang palu belabuh bejaku. Nyadi uchu Ligam enggau uchu Ligong kami dua ini ditu ke batang bendar iya bunsu ular belalang. Ti mali ditepang mali dientang kami duai tu uchu ketuai ular belalang. Nyadi iya ke melit seduai ne tadi anak aku au laban tepeda ke seduai lari ari rumah tu enda beguai-guai enda bebebah tengah malam baka tu. Nya seduai tadi lalu nangkap seduai ti engka seduai iya ngumbai dua di bisi ngachau kami duai ini ti. Nya nya tadi dunya kami tu enda tau tujah ngapa. Pia mega dunya kami tu enda ulih dipeda bala anak mensia. Laban seduai ke udah kelanjur kitu enda tau enda dialuka laban seduai orang ti betuah ti diuji pemerani au anak mensia ke bukai. Nya kebuah aku sigi sengaja nemalit ke mata seduai awak ke seduai enda tepeda ke jalai pulai ngagai menua duai diempu. Ke batang bendar iya aku sigi udah ngatur seduai di sigi ngagi menua kami kitu laban bisi kebuah aku ngasuh seduai di kitu. Pia ku aki belalang weh bejaku. Temu bejaku tadi iya perlu ngelanggak ai tuak iya. Ninga pia tadi ligam perlu nyaut au pia iya aki. Enda kami duai tu nemu diri diuji baka tu. Enti nemu diri nyunda kami duai tu takut agi. Diatu nadai meh kami duai tu takut laban udah nemu ke batang bendar iya kami duai dikangau ke nuan kitu. Pia ku Ligam. Au. Ligam enggau Ligung pan lalu sama ga ngelanggak tuak ne tadi. Au manah meh nya uchu. Anang guai. Aku deka meri seduai utai. Pia ku Lang Belalang. Aki Lang Belalang pan lalu ngambi lupung iya. Udah nya tadi iya perlu ngambi utai dalam lupung nya lalu diberi iya siti batu ilau ngagi ligam. Nyadi batu ilau tadi enda kering lemi. Batu ilau nya asuh aki Lang Belalang telan ligam tekala nya mega. Udah nelan tadi, aki Lang Belalang lalu nerangka iya nama reti guna batu nya diberi iya. Iya perlu bejaku nyadi uchu batu ke dasuh aku telan nuan nya iya nya kena seduai ulih meda menua kami ditu. Pia mega seduai ulih ninga ular ke bukai ke deka nyerang seduai ngambi seduai ulih nemu au ngadang tumu agi enti utai jai deka ngachau seduai. Enggau batu nya mega kena seduai bejaku enggau bansa kami, Bunsu Belalang enggau semua bansa ular ke bisi ba dunya tu. Enti nyema menua kita bisi diregau utai, kachau antu, kachau utai bukai munsuh, seduai ulih ngangau kami duai. Ambi kami duai ini di mai bala ke menduai ari menua tu nulung ngesah kita ke menua kin. Nyadi kami tu tadi bisi mega magang au. Ngelingi menua kita ditu. Tang kita enda ulih meda, tang kami ulih meda kita. Nya meh kebuah seduai tadi udah dipilih aku, nyadi seduai di aja ke ulih meda menua kami tu ditu. Menua kami tu pansa kita tiap hari tu ti kita nurung kumai berikan maku nubu apa nama semua. Semina nya tadi meh kita enda tepeda ke menua kami. Nyadi uchu batu ke ditelan duai ri nya mayuh guna nya. Au bejalai ke kampung seduai sigi bulih jelu apan nama semua. Bejaku seduai sigi bisa. Au bumai seduai bulih padi baka orang bukai mega. Nadai kala puang nadai kala pungkang. Mujur belama nama utai digaga. Tambah mega seduai diatu nyudah bisi pengebal sereta pengering lebuh maya bekayau. Nyadi uchu. Seduai di enda tau madah ke orang, mina seduai di aja nemu seduai di udah diberi aku batu ilau tadi. Nyadi penti tadi seduai di enda tau makai bansa kami. Jelu-jelu bansa bukai seduai di tau makai. Enti seduai di bisi telanjur tebunuh ke bansa kami seduai di enda tau enda minta ampun bejaku ambi sida iya nemu. Tang Enti duai di sengaja munuh tadi, dia meh seduai di deka diserang bansa kami. Nyadi kena seduai di malas utai ke diberi aku nya tadi, tiap kali gawai, duai di ngetu enda mantai ke piring kena meri makai utai ke utai ke diibun tubuh duai di nya. Pia ku aki belalang bejaku ai. Au sambil nginsap daun apung tadi sambil ngelanggak ai tuak tadi. Udah nya tadi ligang udah nya tadi ligung perlu bejaku. Au aki. Anang irau nuan. Amat deka ngibun manah-manah utai ke diberi seduai aki utai ke diberi aki tu ba dalam tubuh kami duai. Lalu nadai orang bukai nemu kelimpah ari kami duai aja. Nya janji kami duai. Nyadi aku ngari kami duai meri terima kasih besai ngagi nuan aki laban udah nulung udah meri utai kena kami duai ngidup kediri. Aki belalang lalu bejaku. Au uchu aku sigi ngandal ke seduai di. Kebatang bendar iya, seduai di sigi udah dipilih antu. Nya meh kebuah antu ngasuh aku meri ngagai seduai di. Pia mega laban seduai di ulih dipeda aku ati chukup manah sereta mentas. Enda bingking enda jai enda rengkal. Nya meh seduai di ti patut ngibun batu ke diberi kami duai ini tu. Nyadi batu telan di nya tadi ke enggau ligam ngedi tadi uchui ligam batu diberi aku. Nyadi batu ke ditelan ti tadi uchu ligung batu beri ini ti. Emm asai jangka aku chukup nya alai kitai berandau. Diatu udah chukup alai maya iya seduai deka mulai kediri ngagai menua kita kin laban menua kita din ida apai indai seduai ti bendar mengiga seduai ti. Tambah mega menua kita diatu. Benung iya siga dikayau munsuh. Nya aku ngarap ke seduai diri legi ulih mantu kita serumah awak ke rumah kita enda alah lama munsuh. Bejalai aja meh seduai deh nuju pintu nya kia legi au nurun tangga alu nuju kili kin. Peda enda berasai rembus dua deh ba menua dua deh din legi. Pia ku aya belalai pia ku aki belalang weh. Aaa seduai parlu mupuk ninga menua seduai kena serang munsuh duai sama bela irau ati. Udah nya tadi benung duai ke bejalai nuju ku kili kin enda berasai duai terengkah bepenai sida iya empu nya. Aaa duai iya meda orang betengah laman din wai nyambil betachah kiba kanan wai au amai menua sida iya maya nya amai kena kayau munsuh. Ligam seduai ligung lalu bela nitih ke pejalai diri empu au siku ke ulu siku ngelampat ari ili enggau orang bekayau dia tadi. Nya meh seduai iya ngasai ke tubuh seduai iya maya bekayau enteri wai kering kebal au enda ulih tembus besi. Pengering duai iya jauh kering ari ngelama tu. Aaa nama sida serumah meda Ligong enggau Ligam tadi nyunda ngalau ke sida iya agi nyu tembu ke duai magang-magang utai nya dia tadi bala munsuh tadi sida ke bukai perlu surut meda pengering seduai iya. Nyadi Ligong enggau Ligam tadi au nyu tiga bulan enda pulai ke rumah laban ke tesat ngiga orang nadai temu duai tadi dikumbai orang mati. Tang lebuh maya sida iya tang lebuh maya menua sida iya siga dia meh orang tekenyit meda seduai datai enggau ngalahka munsuh. Tambah mega semua munsuh ke bisi dia bela mati magang laban seduai iya. Oh nama, gaga meh sida serumah wai laban sida iya enda alah laban munsuh sida iya menang tambah mega sida iya gaga meda ligam enggau ligung idup aya nyengenda enda mati kumbai sida iya ngelama tu. Apai indai ligam enggau ligung wai lalu belanda merap seduai enggau sabak-sabak gaga au ke seduai nya datai nulung sida iya lebuh maya sida iya betul-betul tusah maya nya. Nama deh bepun ari sehari nya tadi pengidup seduai iya jauh berubah weh. Bumai bulih, berikan bulih, ngasu bulih au kadang-kadang tadi enti seduai iya enda bela nadai pengawa seraya nganti padi ke mansau ka ketau seduai tadi nemuai agi menua aki enggau ini seduai iya. Menua ini simpai enggau menua aki belalang. Kadang-kadang tadi ngambi sehari dua hari meh duai iya din tadi wai baru duai pulai ke menua dai iya empu. Pia mega seduai iya tadi wai suah nulung ari menua-menua bukai enti menua bukai bisi kena kayau munsuh seduai iya sigi datai. Nibuh orang ngangau nibuh orang mai seduai sigi bisi nulung orang ke empu menua. Beberita meh seduai nya wai maya nya deh wai. Udah seduai bebini beranak betelesak. Seduai mesan semua anak seduai iya au keterunan seduai sida sebilik enda tau makai ular. Anang munuh ular. Enti munuh ular enda sengaja besampi minta ampun ngagai ular. Au kenya kenya tadi nya wai enda berasai iya. Abih wai cerita ligam enggau ligung kitai cerita aki belalang enggau ini simpai kitai wai manah amai cerita tu ne wai. Au enti maya malam-malam sebedau ke sebedau mata ka tinduk ngam amai ninga ninga cerita lama-lama baka tu ne pia iya wai. Nyinuk ninga nya tadi udah tembu ninga baru mata ka tinduk. Au nyadi terima kasih madik kita tading udah bekunsi kita cerita tu manah amai. Meri terima kasih besai ngagai kita tadi udah ninga nyentuk sampai ambis. Terima kasih ke support sukung kita madik semua. Nya aja ari aku. Nya bujang ari Panggau Libau, bujang pegari tu ke Tan Sri Tun Raja. Anang ninga semua keep support this channel. Siga smart selalu. Bye bye.